Someone has been here. I need a weapon.